إيمان بمستكنه تيبا ميهم الله کے رسول آیا ایمان باش لا الہ الا اللہ کیا اسلام دینو کے تیرا ونو مٹکا می کلمہ دلون کیا ایرگا ایگے مانا علگن منن انگن چہے ای اللہ فیا وا علکن کرے ہریہا فراتک کافر ویلتو ابلا فال بلا رمل جہا میہ گگاتا نجومی گگاتا تری بلاگن فال بلاگن حساب کتاب اکا کرہاگن گگے میگوتا مستقبل کے خبر دے میہا شیطانی واہ کا گن میہ گئی میہا گگاتا ایسے میہا دکا واہ کا قبول کف میہا کو فقد کفر بما انزل على محمد صلی اللہ علیہ وسلم مچ باوے دے وگن با اچ کافر ہو ہتا میں آیا کو دنوں چاہیے میں اللہ گئی اکوانتکم دعویٰ کرا بیکو میں اللہ ایمان واکم گا دعویٰ کرا بیکو اسلام جکم گا دعویٰ کرا بیکو مسلم کم گا بنمون ان بیکو عبداللہ عبدالرحمن نمک کیا میہوں نمادو علاف نمادو دو کفی نمادکن اویس ہمیتو کمن ندے ابائکو انبیکا فخر ایری اومگا ایر رشن انر رشن کا وعدہ کرمگا انگ اتولن انگ اتولن کا وعدہ کرمگا اولونی کون کمگا بائکو میہوں گاس فہون نبا میہوں گاس امن نبا وگن دا گوتو گے تیرے امی فرطم کمکن ابا میہوں نمادو دو کرا ابا میہوں نکی کھنڈا ایلیگن نرک وانتویری نرک ادان نرک اگ عذاب لیبینے بائک کمگا اللہ انگوان إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد هيوغن با بحكي الله سبحانه وتعالى بس فل اكلان كلام فل كيرتي قرآن فريهم وغن با سيدا تدو مغكي ما نبي محمد صلى الله عليه وسلم دكي بمغو دينوغا نبا وغن با كمكي ألن مفده كانتتا ألن مفده كم كمكي بدوعي كم بدوائے ونی مغفرت میں ادی کم مغفرت میں ونی نرکاگ امها لبوتي اخنا واختم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قیام دعا ہوگا حساب کتاب کے دعا ہوگا عمل کے گتن امی گلی ہلاک ہوئے گنوا امی بدنصیب میہ کی دنیا گا تیمایاں اڑیونی رنگلکمن ہی کو تیما کرنی رنگل کنتک کے ہی کو ورگین ہیو ورگین عمل تکن حفاگن ورگین کنتتک کاگن اللہ کے حضرت الدامی اے آئے کو گا اللہ کے حضرت الدوے ایرگا تیمایا لبنجه تیمایا لبے ابس
faadayen eduwahuga nemmiha duniyamatiga kantattakkekko ege nafa ege daruma ege sawabu akhiratuga nulibi mahrum wegen damiha qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'ah. Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravani Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam kalege faanu ebamihun abuni devwash hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala amaluge gotun emme gelli halaku efawa miha emiha ge wahakanti ebamihun khabaru den heye alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya ebamihun naki emihun duniyega kula kantatta gelligem wa mihunne ege badalu nulibe mihunne ekamo ebamihun hi kurani emihun kuri rangalu kantatta kekkama ebamihun hi kurani emihun uluni rangalu gotaka kamuga loboyti akhunne shakken Allah tabaraka wa taala ge hadratuga madama qiyaman mahsharuga kamiyab hodam beenum wa miha falah libigatuma beenum wa komme mihe ge macca lazim wegenve man Allah furihamen iman ve ekalange baawale vigotan ekalange amuru kore vigotan ekalange an iman vo shakken evves mihe ge iman kan furihama nunnama iman kan sahha kamuga nuwanama iman kan rangalu kamuga nuwanama ei evves halegga faada huri iman kamakan nuwan aditima ege dashun kura evves amalaki faada huri rangalu amalek kamuga nuwan rangalu iman kamegge dashun rangalu iman kamaka fahuga den kura komme heyo amalaki Allahuge hadratuga aguhuri faada huri darumaya thawabu boduwegen waich Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravani ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين دين فهي إيمان كما كافر وجميها دناش إينا هوريها هيو عمل تك باطل وجن داهوت أدي إينا واهوري آخرتها جلي هلاك واميهم جترين هنكم الله سبحانه وتعالى شهادك يا إسلام وجن تبي ميهنا إيمان كم دعوة كرا ميهنا مسلمنا مخاطب كروا نصيحة تربية أمر كروا وحي كرفني يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله إيمان بمستكن تيباميهم الله كرسول يا إيمان باش يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي أنزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا إيمان بمستكن تيباميهم الله رسول إيمان واش الله كلام رسول متشبابا لبي فوتن إيمان باش الله سبحانه وتعالى مي أمتك نبي محمد صلى الله عليه وسلم كوريغا بابا لبي تكتش إيمان باش هني الله شا كلام رسول شا كلام فتكش كلام ملائكتنا كلام رسولنا آخر الدوها إيمان نوي إدوها كافر وجميها كي قل هلاك وجم واميه مغفر ديجم واميه إيناجي إيمان كمو إينا كوري دعوائن إينا القرآن إفس فادا إمام فاين نونا إهويما ألغن من كم مؤمنكو كم مسلمكو إيمان كم دعوة كورا كم ميهكو رنگلا وشنا بلنجه تماغ إيمان كان صحتو تمايان إيمان ومهيري رنگلو إيمان كما كنتو مي الله تماغ كبان إدي وديگن نبي إيمان كنتو
mi Allah ge rasul sallallahu alaihi wasallam e iman kamakagen wadagen dasko devvi sahha rangalu iman kanto timage iman kama islam kama timayan Allah baawalevi aqida rangalu to ei ekalange rohi wadi gannawa gotakatto timayan iman veifa oti ekan tima jehe tahqiq bala timage iman kan tajdid kon akura masakke koranje ehen nun nama norakkateri kan huri birweri kan huri ehem wegen Allah subhanahu wa ta'ala imanu ge ahlu werinna mukhatab korawwa fa ya ayyuhalladhina aminu billahi wa rasulihi wahi kurem ei iman vi mista kunne tiya mihun Allah rasula iman wash lobeti akhunne Allah tabaraka wa ta'ala ya iman vumuga kommehen lazim we ekalange iman woman angawafawa huriha kamakan iman egotum algon men komme mu'minaku komme muslimaku emi hegge macca lazim wegen we Allah subhanahu wa ta'ala ki tima haddawa genguluwa tima ya rizq devwa tima balahattawa tima ya beenuwa huriha kame fuddawa devwa faadaya gellumuge veri ras kalange kama ekalange kainatuge huriha kamen hingawa balahattawa duniyege waragenwa huriha kame wamunda huriha kamaka venimigen goswawa kandattaka waane kandattaka huriha kamaki man Allah tabaraka wa taala ge milku gawa kamekkan qabul kon iman ve kashawar kuran Allah ki raziq kan Allah ki khaliq kan raziq kan mudabbir kan muntaqim kan ekalange hadratum menui gellume ekalange iduna fulun menui timaya norakkale kurimati nuwane kan Allah ge iduna fulan menui evves faadayen insana kan nolibene kan ekalange kan malika ki ekalange kan huriha echge veri ras kalange ki mikan timage hituga kashawr ko qabul kuranje Allah tabaraka wa taala fiyawa evves gellume faada devena faraten nuwaka Allah tabaraka wa taala fiyawa kainatu ge veri raskala kunuwaka evves kamen hingawa evves kamen ge ikhtiyar furihama libigemwa faraten nuwaka ekalange menui mikaunuga evves kamen tadbir kurumuge ikhtiyar libigemwa mutlaqu ilahe faraten nuwaka qabul kuranje hama ifadan Allah subhanahu wa ta'ala en iman vumuga ekalange ki emme riveti emme bodu emme mativeri emme man emme riti emme furihama ilahu kamuga qabul kuranje ekalange makhluqunna wakin udtakuge mati arshiga wodigemwa ilahu kan qabul kuranje emmeha mativeri ismu fulutaka sifa fulutaka ki man Allah ge haqqikan qabul kuranje walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadhari alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayajzawna bima kanu yaf'alun emmeha riveti ismu fulutake emmeha riveti sifa fulutake libigem wani Allah tabaraka wa ta'ala tiyabami hun ekalange dannawashe ekalange ismu fulutakun ekalange gowashe ekalange ismu fulutaka sifa fuluga ilhadukun yang imanwe ekalange haqq wegen wa fara ekalange haqq wegen wa ismu fulutaka sifa fulutan ehem farataka de mihun ebami hun ekura kantawge saza timan Allah ebami hun adwa hushime Allah tabaraka wa ta'ala ya iman bumuga Allah subhanahu wa ta'ala ge ikkawantakan qabul kurumuga algon men emmen iman wanjehe Allah tabaraka wa ta'ala fiyawa Allah ge dhatu fulu fiyawa hagguwagen alukame veve evves ilahaku nuwakam alukamuge huriha bawaten haqquwagen wani hamaykani Allah subhanahu wa ta'ala yakkan Allah fiyawa alukamuge huriha bawaten ada kore farataki batilu bekaru faratake kan ekaman iman be ekan hituge adin kashawar ko qabul kuranje adi Allah subhanahu wa ta'ala ki huriha kamegge veri huriha kamegge
දෙව්වා හුරිහා එච්චෙන් උෆද්දවා හුරිහා කමෙන් හිංගවා එම්මෙ මතිවේරි රිවෙති ෆුරිහම ෆරාක්කම වීතීවේ කොම්මෙ ඉන්සානකෝස් අලුකන් කුරන් ජෙහිනි එකලාංගේ මීන් හුරි කොම්මෙ කමෙග්ගා අල්ලාහ් එක්කවන්ත කුර්මකි ලාසිම් කම මීන් එව්වස් කමෙග්ගා අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා එක්කවන්ත නුකොෆෙ මීහෙග්ගේ ඊමාන් කමුගේ ෆෑදායෙන් එන කන්නු කුරාන් الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله وحي قرباني تمن الله خالق وانترس كلانگه کی الله وكيل كره فراتك هريها اچك حوالے وڈگم وا هريها اچك ملک وری هريها کمگه کولدم وانترس كلانگه کی ekala ان ربكم الله تيبامي هنگه وری رس كلانگه کی الله الذي خلق السماوات والارض في 6 ايام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين تبامي هنگه وری رس کلانگه کی الله کلانگه کی اڑتکای بین ہدو ہوگے تیرےگا افد وی رس کلانگه یف ہوگے کلانگه وڈگے منی عرشیگا ریدوا تقرار واگے لبوا ಇರುಹಂದಾ ತರಿತಕ ಹುರಿಹಾ ಫಲಕ್ತಕೆ ದೌರ್ ಕುರಾಗೆ ಲವ್ವವ ಎತಕೆ ತೀಗೆ ವೇರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಿ ಎಕಲಾಂಗೆ ಎ ಹುರಿಹಾ ತಕೆ ಚಕಿಯಮಂ ವೆಗೆಂ ವನಿ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಅಮರು ಫುಳ ಅಲಾ ಲಹುಲ್ ಖಲ್ಕು ವಲ್ ಅಮ್ರು ತಬಾರಕಲ್ಲಾಹು ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನ್ ದನ್ನಾಶೆ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆ ವನಿ ಎಕಲಾಂಗೆ ಶೇ ಮಿಲ್ಕುವೆಗೆ ಹುರಿಹಾ ಖಲ್ಕಿಗೆ ವೇರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಿ ಎಕಲಾಂಗೆ عالم توگه وری رس کلانگی اکلانگی برکات تری و مهوگه متی وری گم وا کلیک ehemvima ekalange ang alukan kuranje ekalange birwati wanjehni ekalange khushu khudu ikhtiyar kuranje ekalange de kemme lobi wanjehni ekalange ala bodamba emme kiyamang gannanche allah kiyamam vivego tang allah birwati vivego tang allah lobi vivego tang allah subhanahu wa ta'ala kuttam vivego tang evves makhluqa kan evves farataka bodamba kiyamang gatumennuwe ekalange khassa vegemwa huriha kame ekalange khassa kuranje mihuriha mativeri kame mihuriha makamaka mihuriha kuladumwanta kamegge veri ilahu algonme mi bimmati galevvi ekalange ekkawanta ko ekalange ngalukan ko ehvima alukan kureve evves faraten allah viwa nuwakan ala qabul kuranje فاعلم أنه لا إله إلا هو فاعلم أنه لا إله إلا الله تبامهم دناشي الله منوي ألوكم كرون حق وفس فرات النوي الله فيها ألوكم كرون هوريها فراتك باطل فرات ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل إهني الله تبارك وتعالى حق فراتك ألوكم كرون enum farat takaki mistakun goa dannawa ehin huriha farataki batil bekar farat mi huriha kamegga allah tabaraka wa taala ikkawantako ekalangi yang alukan kuranje la ilaha illa allah kiya islam deenuge tera wanu mattaka mi kalima dulun kiya eruga ege mana algon mennan ingenjehe ei allah fiyawa alukan kureve huriha farataka kafar wedatu shahada kiyagen huri namois allah subhanahu wa taala ngada kureve alukan ehem faratakan emburenam allah tabaraka wa taala fiyawa ehem faratakan alukamuge bayin hissa devenama e shahadatakum faada en nukura adamge dariya kafar wanje allah nu ehem huriha farataka ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت هم كشورن تمن إله هريها أمتك رسول بكلم فنون فيمه تمن الله علكن كرمشا تمن الله إكوان تمن الله علكن كرمشا الله فيها علكن كرवे مها فراتك الله فيها لوبي ويه الله فيها بيروتي ويه الله فيها كيامن غنوي
الله فيها تما خشوع خضوع اختيار كره الله فيها تما حاجة تفض من دبي الله فيها تما بينون تفض من دبي الله فيها تما أميد كره الله فيها تما دعاء كدنوا كريها فراتك كافر ومتك من الله جذات فلو فيها هريها إنسينا جنين ملائكة كمجاويس رسول بيكال كمجاويس نبي بيكال كمجاويس صديق شهيد ولي وري كمجاويس كتاب में बड़ो इल्म وري كمجاويس الله تبارك وتعالى خالص كوريجيمبا إكلانجيا خاص كوريجيمبا ألوكم جترين إفس ميمبارين هم فراتكم إمبرو مكي جائز كمنو أديكيه الله بيروتي ويجوتا الله ده كلوبي ويجوتا الله تبارك وتعالى كتم ويغوتا كلانغ حضرتوغا تيماغ مقام وفلما بينم واغوتا الله غ حضرتوغا تيماغ فاف فوهم بينم واغوتا الله سبحانه وتعالى غ حضرتوغا كلانغ ين احترام قرا غوتن كلانغ فيوا افس فراتك افس جنيك انسيك افس غهك حجرك شجرك ميهكو اغوتا كياممبه اغوتا بولمبا اغوتا احترامكو اغوتا بيروتيوه اغوتا هيوكمغه اميد كوريجيا اي الله نون فراتكن الكم كوريبني اي الله نون فراتكن ايمان بيبني اكلانغيا الكمغه شريك كوريبني امي حالبوتي اخوني الله سبحانه وتعالى ايمان بومغا كمهن لازم ميتيم باوتوغا الله بربوبية وانتكما إكلانجة أسماء وصفات إكلانجة ألوهية وانتكموغا متينكموغا الله إكا وانتكو إكلانجة هستوهركو إكلانجة مخلوقنا إكلانجة وكيكو إكلانجة إكان خاصكو إمها رسول بيكالونا نبي بيكالون فنون مقصدكي امها امتك فباوالون مقصدك اي شريعه باوالون اصل بين مكي اي الله ايمان بومغا اباميونغ ايمان كان صح كور رنگلو كورون هم ايكني دلو كورين بونا باهكمغا كان نوهدا اي دلوم بونيوي باهين اي هيتوغوين اعتقاد اي عملون كوريوي غنوانتكون كوريوي عملكمغا لمو متك اهميما الله تبارك وتعالى එක්කවන්තකෝ එකලංගයන් ඊමාම්වා කොම්මෙ මීහි ගමච්ච ලාසිම් වේ ගෙල්ලුම ෆෑදා දේ ෆරාතකේ කලංග කමුගා කබූල් කරු එම්මෙහා බිරුවරි නුරක්කාතරි කන්තතකුන් සලාම වමට්ටක මුසීබාතකුන් දින්නේ වමට්ටක බලිමඩුකම ආෆාතකුන් සලාම වමට්ටක අල්ලාහගේ රක්කාතරි කමන් එදින්ච ජින්නි ෂයිතානුන්නා නුබා නුදෆා ඉන්සින්ගේ නුබා කමු වෙස් රක්කාතරි වමට්ටක අල්ලාහ නුම් ෆරාතකුන් නේදේ ehini kalaange huriha kamegge maalikaki rizqan edi dannon jehini kalaange hadratun shafaatan edi dannon jehini kalaange huriha kamakan edi dannon jehini man allah dua ge huriha baawate khas koran jehini man allah allah nu allah fiyawa ehem faraatake ge kiban timaya dua korevi dennevi නදුරු බුනේවි කුර්බානී කුරවි බිරුවති වෙවි ගෙල්ලුමෙ ලිබිදානකම ෆරාතක බෝලඹා කියමන් ගනේ බරකෑන් හෝදු මට්ටක රිසුක තනවස් කුරු මට්ටක අල්ලාහගේ දර්බාර දූකෝ එකලංග හදරත දෙන්නෙවුම් ෆියවා එහෙන් ආදමුගේ දරීන්ගේ නංගෝවා එහෙන් ෆරාතක දන්නවා එහෙනි එහෙන් මගාමතක ගොස් වලී වෙරින්නා සෝලිහුන්නා තක්වා වෙරින්ගේ ගබුරුතක දන්නවා زيارتكم بركان حاصلكم اتنتن حاضر وهدو مي الله سبحانه وتعالى ين ايمان ومغا ekalaange ekkawanta koruma buruwara hurasele ekantattake hevima allah tabaraka wa taala emme boda nahi kurawwa mana kurawwa fawa kamaki allah shariku kurum ekalaange khassa kuregemwa evs kamegga ekalaange makhluuge baaveri kurum egotum iman kamuge mi timbaga tauhid ge mitimbaga allah ekkawanta kurumuga ala imamanje mikantattak min evves kamigga ala sabitu enhure
zamanuga nuwata algonmenge miyaduga kurimati wamun anna tafaatu baawettakuge shiruka kufuruge wattarutaka ngala hellijiya ena dulun kura imankan ena dulun de hekibas ena kura da'wa nuwana tedu da'waik egotun lawbati akhunne miyadu algonmenge terega tarakki wamun kuriyaramun anna bay gawmutakun algonmenge gatan asge ngule bay nuba bay sumpa bid'ata Allah subhanahu wa ta'ala baawale vi deen taka shariata fanu vi nabi bekalunna kafar umuge nuba visnu deen nuwakam ga qabul kurave nuba ishtiraki visnunta communism democracy ge deenan inkar kurumuge nuba usuluta qabul ko efada kankam genas efada kankamang iman wumaki ei haqqu tedumagun ala kassalagen gos tauhidun ekkibawe dane nuba norakka terikame la diniyatuge fikru siyasatuge terenna vyafarige terenna adakadage teren wadegen timamenge din halaku wedana kam visnanche hame fadami mativeri tauhid buruwara kame islam dinuge da'wa kura bay mazhab takuga bay batininge mazhab taka tasawwuf ge sufiinge bay aqida takuga Allah tabaraka wa taala khassa wegemwa kaunuga emmeha kandattakin hinguma kaunuge emmeha kandattakege milkuweri faratake Allah kamuga khassa nuko bay wali werinna bay taqwa werinna bay eba mihun deke ilmu werinna bay mihun ihtiram kora mihunge wali werinnaki kaunuga tasarruf kurebe bay kama Allah num farataka ware wessuma Allah num farataka musiba fanuvuma Allah num farataka efada musibatakum fillewuma duniyega kaunuga hingamunda kankam badalu kurumga ikhtiyar libigen wa kama qabul kurave shakken ngefada kankamaki tauhida Allah ekkawantakan kuruma ekalange dinu miha ekkiba kurwani vikantata hama efadan malaika bekalunna rasul bekalunna ashab bekalunge nantauge adives bay wali veri solihu taqwa veri mihunge nannamuga gove gowuntaka kives emihunna gureve qurbani taka eba mihunna e farat taka gove nadur taka e farat takun edeve edun taka ki insana enage tauhidun ekkiba ko qur'an kantatta miha dinum beruwadana ka waruge bodeti shirku ge amalu taka henkamun mi ummatuga ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ehiyan eduma ali ge fana husain ge fana ahlul baytun ge kiban madadan edi dennewuma bay wali veri bay taqwa verin kamuga komme bay ko sebay ko deke mis mihunge qabru takariya go setantanuga itikaf tibma tawaf kurma e farata kun ehiya edi dennewuma migotum ibn arabi ge qabr abdul qadir jilani rahimahullah ge qabr mihengos etan maqam takibbe Allah khassa kuregen wa duaya Allah khassa kuregen wa qiyama ruku'a sujud adi kalange khassa kuregen wa i'tikaf ge man alkanta gos ada kureve tantan mifada aqida ki shakkenne iman kan halaku ko tima kura huriha masakkate ke batil kurwani vikantattake hama ifadan insana iman kamun ikkibako tauhidum beer kurwani vikantattake Allah ang ihtiram kura fadan him farataka kurave ihtiram Allah dake lobi wa fadan him farataka debe lobi Allah subhanahu wa ta'ala barakal labba fawaiti fiwa ekalange hadratun nun geggota timamenga milla visnu ma fikra barakan hasil kurmattaka rizqu tanawas kurmattaka bali madukam fillew mattaka musibatakum salame vu mattaka insanunge terega gina gunawegen wa kantattake qabr taka ziyarat taka faru taka gasgaha gissa adiyes bay maqam takum barakan hasil kurum shirkuge kiyeveli taka tawidu taka wattaruge meturun tang istimal kurum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mifada kankamang inzar kuravva biruwari kan devwa fave ege sababon algon menge iman kan halak wedanit inna ar-ruqa wat-tamaim wat-tawalata shirkun meturuma tawidu eluma adives isfinnan salama umattaka musibatakun dinne umattaka
mihun kura baawaru kantatawge terega ve shirku Allah subhanahu wa ta'ala ge ekkawantakan qabul kurumge da'wa kurairu ekalange khassa vegen wa sifatan ekalange fiwa hem farataka gindiu makives insana enage iman kan halaku tauhidun ikkiba vedanakam egotun Allah no faratakun mi hunde kahinunge gata sihru weringe gata ramalu jaha falu bala mi hunge gata eba mi hunge kantatan olum filwa hajata fudduma ghaibuge ilmu Allah no farataka libige wakama bay mi hun qabul kure shakkenne mi insana ge iman kamun ena bariya vegen hinga dane nuba amalutak وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو الله کے حضرت کے ونی کلام کے ملک وگنے ونی غیب کے تلدندیتا کلام کے فیا ایوس فرات کن انگے کمن نون ایک اللہ نون ایوس فرات کن اڑتا گیا بمگا غیب نینگے کلام کے وحی نبی بے کل کدوی خبر فیا ehvima ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam Allah ge hadarat addiuma ekalange ya kuttam vuman ekalange yang imam vumuga ekalange yang alukon kon ekalange ya ala khalis ve husuman amru qurban enun goigota diuma ki insana magfridi gadan man ata'arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis qurban أبلا فالبلا رمل جها ميه جعاتا نجومي جعاتا تري بلاغن فال بلاغن حساب كتاب أككرهاغن إجا ميغوتا مستقبل کے خبر دے ميها شيطاني واهك جن ميهنگي ميها جعاتا ناس ميها دكا واهك قبول كف ميها كو فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم مچ باوالے ويگن وا اچ كافر وچ man Allah baawale wahiyan ena kafar wejje man Allah baawale diinan efada miha kafar wejje ehni man Allah khassa wegen wa kantattake adam ge darinna baala ekalanga makhluqunna baalani ekalanga baaveri kuraveni ehem vechi ai no rakkaterikam efada miha ge heo amal take nuhunnana efada miha ge heo amal tawge faada engene kon nuden ما رسول بيكلنا نبي بيكلنا وحي كربا ما محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى أمر كربا وحي كربا لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين ما الله خاص وجمي وكنكمغا خلق كربومغا رزق دبومغا جل ما فايدة دبومغا كونغا تصرف كرما تدبر كربومغا نوتا الله أسماء صفاتك خاصة کوئی کلانگی خاصة وگن وا علکم کے ترین علکمے اللہ نون فرات کن امرا فمیها نو دین کمگا کلانگ مخلوق کو باوری کو فمیها ای بودو وگن وا شرک قرامی افدمیها اللہ وحی قربانی میں نبی مخاطب قربا اے محمد نبی کلے گفانے kaleegfaanu ge kurige ummatuge mihun navves wahi kurevigembe uriha rasul be kaluna bawalegem wahi bas bolekemi la in ashrakta la yahbatanna amaluk tiam be kalakwes kaleegfaanu wes allah shariku koffi nama allah khasa vegem wa kame ehim farataka baweri koffi nama la yahbatanna amaluk kaleegfaanu ge amal tavs batil wogen dane adi kaleegfaanu swahuri gelli halaku mihun ge terege لوتي أخوني ما الله ألقن من غفدوي ما الله ملك كائنات غفدوي إكلانج ملك غورها مخلوق نكي قل ما فادا غفدوي إكلانج غورها كمن بار اللي بيجي مني إكلانج إمها ماتيوري ريوتي سنا حق وجموا ماتيوري اسمه فلتكا صفة فلتا ملك وجماني إكلانج هم ما ألقن من إفس ميهكو ekalange num farata kan algon menge moonu amburagen nowan algon menge namada algon menge rode ya zakata hajju ge turak algon menge diri huruma algon menge maruma algon menge loebba algon men birwati uma algon menge kiyamanteruma huriha kame khalis koranjen Allah tabaraka wa taala
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ما رسول يا وحي كربني قل كليك فانو إدال واشي إن صلاتي تمن كليك فانو نمادا دعايا هريها دين منتك ونسكي تمن كليك فانو هريها قرباني ومحياي ديريهرم ومماتي مروم لله رب العالمين هريها كمن خالص وجن حق وجن مني الله تبارك وتعالى لا شريك له مين إفس كمجا كلامه بعبري كنوه شريكا كنوه إفس إنسي جنيه إفس مخلوق كنوه وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين ميكو ترى تيمان كلاه فانا عمرو يجيم فاني تيمان كلاه فانا كي إم فرتمان كلامه كي مانغنا كلامه بولا ما كي مانغنا على مي ما النبي صلى الله عليه وسلم جنست في دينك لو بيت يخونه تيماغ كتاب में गिना गुना अमल हुरी नमाइस किताब में गिना गुना नमाज रोदे ज़कात हज बैवर सदका हुरी नमाइस बढ़ती फरबदा वरोगे बढ़ती हेओ आलो कम तक हुरी नमाइस अल्लाह के हदरत दायरोगा एइन इव्वेस कमिग्गा बयान में दिया कंद तक इव्वेस कमिग्गा मैं अल्लाह के कवन तक मा खास में तीन कमुं कमिग्गा तीन बावतेग्गा अल्लाह अहम फराते बैवरी कोफी नमा इकलांगे खास वगैम वा कमिग्गा इकलांगे मखलूका को बैवरी कोफिना ला यहबतन अमलुक अलगन मिंगे हुरिहा अमल बातिल व बेकार वगंदा वक़दिमना इला मा अमिलु मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअन मंसूरा तिमंग अल्लाह एबा मिंगे अमल तगिन्न वा फैचकी इवस बरदनने वय बुरागंदा कुंडितके कम हदवा हुशीमे की वगंतो सह अकीदा एग्गम दफ सह फुरिहमा ईमान कमिग्गे दशुन नुकुरेवुनु अमल एवीम लोबेत याखुन्ने मी अल्लाह तबारक व तआला अलगन में लव्वा कियुवुम मजबूर कुरवा अमर कुरेवेवी अलगन में न कियंगेंगे भी कलिमा के माने की ला इलाहा इल्लल्लाह मी कलिमा के माने की तौहीद के हुरिहा बावतेग्गा अल्लाह एकवन तको मैं अल्लाह खास व हुरिहा के कनांगे खास को अहवी मा ईमान कमुगे तेरी इस्लाम कमा शहादत के मी कलिमा के हक तक वे ए अल्लाह एकवन तको कलांगे अलकं कुरु अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकलांगे एकवन तक मुगे इकरार कुरेवु मफहुगा एकलांगे अळु तकुन्नं एम्मे फर तमाम इसकुरवा अमरकी एकलांगे कुरेवे अळकं तौगे तेरें एम्मे खास अळकं फर्द फस नमाज कायम कुर दोबोत याखुन्ने फर्द फस नमाज की अल्लाह ईमान व कम में अलग मच लाजिम वाजिब अळकमे मी अळकं अल्लाह तबारक व तआला टका अदा कुरु मजबूर एनु एव्वेस गोतेन्ने दिन्नवा सलाम वाने एव्वेस गोतेन्ने मिकं अदानो कुरामी है फर्द फस नमाज की ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह एकवंत कुरुमट्टक अलगनु में मिदे हेकी बस मी कलिमागे हक्कु गे तेरे इनवाकमे अदिके मी कलिमागे फुरतम हक्कु अल्लाह अलकं कुरमा एको एकलांगे शरीक नु कुरमा एको ग फुरतम हक्कु नमाज कायम कुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकलेगा फानु के दीन गोवाले वीरुगा एम्मे फुरतम अल्लाह के कवंत कमंग हेकिदी एकलांगे कवंत कमंग इलान कुरेवुमा फहुगा अमर कुरवनी फर्द फस नमाज कायम कुरमा फर्द फस नमाज वाजिब कमुगा कबूल कुम ईमान वे अमल कुरमा मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु यमन फनु व विदालवनी फलतकुन अव्वल मा तदउहum इलैहिम शहादतु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह कलेगे फानो बे मी हुना वडागे देवा फुरतम दावत की अल्लाह मेनुई हगवगे अलकमे वेवे इलाह कुनवा कमन हेकिवुमा एकलांगे अलकं कुरुम तिमन रसूलागे रसूल कमन हेकी दिनुमा एकुगा फइनहुम अताउक लिजालिक मी कलिमे बे मी हुन किया हितुम कबूल कफिनमा मी आय गोतंगे बे मी हुन तैयार वज्जनम فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة دنگ بامي هنا غنغا اعلان قرباشي الله تبارك وتعالى تي بامي هن گمچ فرض قربا في وني ريكا دوال فس نماز قائم قران مي فس نماز قائم كفي من اينا کے دينو کے باقي ركن تکای چي فشي
fas namadan iman ve qaim kuran nufasha fi mih ko yang inkar ko fi mih ko ya faragas di fi mih ge baaki dine noy hemi hadis wal qurawani mi namadu qabul ko fi nama den e ba mi honna zakatu ge da'watu desh Allah tabaraka wa taala ekalange alutakun nan alukan kurumattaka ekalange alutakun ekalange akuttammu mattaka ekalange alutakun ekalange onna gulum badahi kurumattaka ekalange alutakuna ekalange baddalu mattaka ekalange alutakuna ekalange emme sirru emme gang emme lobueti gulumattaka namadu fardu kureve diri huregen hashigaluga furana huregen e namadu du kurevene gote shariatuga devwa fanuwa iruga evves udhuretimaya amille heden nen iruga mi namadu qaim nukura miha enage iman kama islam kama meduga shakku kureve enage islametto munafiqetto kafiretto shakku kureve evaruge bodu amalekkamuga wani mikan lavwa hembima ಇಸ್ಲಾಮಕ ವುಮಟ್ಟಕ ಮೂಮಿನಕ ವುಮಟ್ಟಕ ತಿಮಾಗೆ ಹೆಂಗ್ ಅಳುಕಂತ ತಿಮಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಅದಾ ಕುರಾ ಎಹೆನಿ ಹೆಂಗ್ ಅಳುಕಮಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗ ಹದರತುಗ ಅಗುಹುರಿ ಇಚ್ಚಕ ವುಮಟ್ಟಕ ಫಾದಾಹುರಿ ಇಚ್ಚಕ ವುಮಟ್ಟಕ ಏಗೆ ಧರ್ಮಯ ಸವಾಬು ಬೇಣು ಮಿಯ ಜೆಹೆ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಮುಹಮ್ಮದ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಕಿಯಾ ಬಯಾನ್ ವೆದಿಯ ತೌಹೀದ್ಗೆ ಬಾವೆ ಕಬೂಲುಕೊ ಅಲ್ಲಾಹ ನಮಾದು ಕಾಯಿಮ್ ಕುರ ನಮಾದು ಕಾಯಿಮ್ ನುಕೊಫಿ ಮೀಹಕು e yevsalega falaha kamyab libene mihe nun e miha ki kandalegin jahannamage darugande kamuga kirite qur'an hekidi angawa anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin mujrimun narakawaddaverin narake diumun abami hunna suwalu koreni ma salakakum fi saqar mi narkaage terati ebami hun annan juhuni kiwegen he narakavanta veringe amilla dulun ebami hun qrar wani konkama gatto emme fortama ves lam nakum minal musallin timammen nuame namadu qaim qurami hunge terei timammen bangi goima miskitab gos jamaatu ga namaden nukurame timammen namadu ogutu feshuni sure nime irkan namadu adain nukurame ehwima mitanan annan juh mushrikunna kafarun tawbawe islam bumuga islam kan qabulu evena kamekkamuga allah wangawani namadu qaim kurum fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din bami hun tawbawe mushrikun ebahi mushrikun tawbawe shahada kiya namadu qaim ko zakat di fi nama fa ikhwanukum fi ad-din eti bami hun ga akhunne dinuga ekamaku namadan inkar ko fi mi namadu ko fi mi haki evves halegga midina wadege midin qabul kura mi hekama kan nubede ehmima komme mas'ulu erige wajibe kullukum ra'in wa kullu mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyya tibami ngiteren komme mi haki mas'ulu eriye ehmima komme mi hege wajibe timaga amilla nafsara timaga ahlu erinna timaga ga timaga mi hunna timaga banda baba mi hunna timaga rahmat erinna timaga darum masakya kura timaga emmeha khadimunna daruga tibi huriya emmena namadu qaim kuran amuru kur ekan nukura mi ha adabu dinu ekan nukura mi ha tauba la dinu qawmuge veri mi hage qawmuge rais ke emmenga macca baro onna mi hage wajibe namadu nukura mi hun tauba kurwa eba mi hun tauba vejjena mi hun du kolla tauba nuwajjena eba mi hun macca gatuluge haddu qaim kuran kiwege namadu kurma inkar kuriti namadu elumuge nuba faafan tauba nuwiti mi islam dinuge huriya ilmu werin vidalwa huriya ilmu werin ebbas wada gannawa gote ekamako hitamiya ko dannonje मैं अल्लाह के एकवंत कम दावा कुराबे मैं अल्लाह ईमान वा कम का दावा कुराबे को इस्लाम विच कम का दावा कुराबे को मुस्लिम कम का बुनम अन्नबे को अब्दुल्लाह अब्दुल रहमान नमक किया मी हूं नमादु अलाफ नमादु दू कफी नमाद कं इव्स अहमियत कम नुदे एब्बाई को अने बेगा फखरु एरि उमुगा एर रशे गणे रश का वाद कुरुमुगा एंग अतोले का वाद कुरुमुगा लोनी कोंकमेगा मिस्किंग एळमुगा emme bodu miskin emme riti miskin alang jeheni timamenge rashuga timamenge atolwa timamenge goti kair ehwima
huriha emmen duniyavi kankamuga vaadaveri wamundaeru e huriha miskite bangi goyima hunnani faluko Allahu akbar e gove hayya ala salat hayya ala al falah kamfata jehe kamfatuga jehe ive ehnamos Allah ka birueti umenne ekalaange kofaya azabaka jahilum umenne duwaluda hatar dandani namaz qaim kurumge tawfiq nulibe kon kala islamun netto kon kala muslimun netto kon kala mu'minun netto shakken net kandaligum bodu dawwa bodu dogu dawwa timage amilla edun ekkiba koffa timage masekke bahatta Allahge hadrata kandaligum wa wagutu feshuni sura nimumuge kurin gos Allah ruku ko sajda kurumuge fursatu nemmiha timage amilla beenun ta bahatta namadu wagutu nukutumuge kuri Allah ruku ko sajda nukura mihiki evves halega islam kamuge iman kamuge da'wa kurum haggu mihennu Allah tabaraka wa taala midin bawalabba midinuge hidayah furiham kurewuma fahuga angawa fave bayaku mihun as fahun nubami hun as ummen nubawegen da gotuge terei emme furtama kamakan ebami hun namadu dukura ebami hun naki khanda eligen narakavantaveri narake eddaane narakaga azab libene baykamuga Allah angawan fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya ilahi hidayata fahuga ilahi tedumaga fahuga ma rasuluna nabi bekalum sharia for ko devma fahuga wadaga tuma fahuga dem fahun anna bayku nuba bayku eba mihun qur'an kamaki koba adaa'u as-salah namadu israf qur'an namadu alani namadu du qur'an wattaba'u ash-shahawah shahwat at-tabawan Allah ge din duko ekalaange amur taka wajib taka nahita ekkiba koffa etake to foroga hajala tima beenun kam qur'an tima beenun echkani tima beenun kam qur'an tima beenun gotaka ngulen Allah ge wahiyaka e ilahu ge amuraka belume ne Allah wahi kuramani فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إما نبي هداية فهوغا فريهما دينك هداية فهوغا فخلف من بعدهم خلف نبا بايك فهم ناس إيغا هفي أضاعوا الصلاة نمادوا علاف واتبعوا الشهوات شهوة التباوج فسوف يلقون غيا مباميهم وركار مستقبلك نرك بدل القرآن عذاب بدل القرآن مباميهم هوري وين دني عذاب لوت يا أخوني ما أن الله إيمان وكم ميه كم لازم وجنبه لا إله إلا الله كيا جمانا قبولكم الله إكوان تكو إكلانجيا غلقان كو إكلانجيا نماذ قائم كو إكلانجيا زكاة دي هذا مدل زكاة نرنجه أيوس لا إله إلا الله حقه كتيرين واكمه أصحاب بيكلون زكاة دينهم ما مناوي زكاة دينهم من إنكار كريمي هنا هنغرام كرب واقين بامي هم جاتون زكاة نينجم هم إفادة نماذ نكرامي هم نماذ كرم من إنكار كوفي بايكا هنغرام كوكين مي هم لبا نماذ كروان شهر مي هم نكى مدينة ودكين تبي بايكا مبانا نبوت يا خوني الله تبارك وتعالى إمام وري هم كان أناني ekalaange ekkawantako ekalaange ngalukan kore ekalaange amurtaka kiyamangane nahita kun duru heli wima man Allah wajib kore kankam wajib kamga qabul ko ekalaange haram kore vikanta ta haram kamga qabul kurima egota bolan ba kiyamanga tima hame fadan Allah ang imam vum ekalaange imam vuma ekuga timage amalu solih amalek kamga hedumatta timage iman kamaki qiyamat duhuga tilafatuga baru echchaka hedumattaka tima kura amadu takaki madama akhira duhuga buradan huri sawabu dharma huri echchakamuga hedumattaka falaha kamyab hodumattaka suwargege niyama libmattaka kommehen lazimu gembe Allah ang iman wuma ekuga ekalange kawantakan qabul kurma ekuga ekalange namaz qaim kurma ekuga zakat dinuma ekuga
ekalaange nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam an iman wa ya ayyuhalladhina aminu billahi wa rasulihi e iman vi mistakunne tiyabamihun iman washe rangala Allah sha Allah ge rasulaya shakkinne ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam an iman wa makiwes hama Allah subhanahu wa ta'ala en iman vi fada dulun ekani bunegen dulun ekani da'wa koggen fudene kamenno adi kiye dulun e buna baha hituge adin kashawar kuranje wa ashhadu anna muhammadar rasulullah muhammadu gifani Allah ge rasula kamuga tima hekiwa me buna fi mun ege maneki kobat ege maneki Allah tabaraka wa taala mi bim maccan hidayatagen fonuvvi befulek kamuga timanna hekiwa me Allah ge nabiyya muhammad sallallahu alaihi wasallam ehmi ma ekalege faanu gennawa huriha echkan timanna imam bame ekalege faanu vidalwa huriha bas fulaka timanna qabul ko yaqeen korame ekalege faanu amru korevi kame vejji ada korame ekalege faanu nahi kore kam ko vejja dur heli wame adi ekalege faanu shara kurava gotam menui Allah alkan nukuram ei Allah ge rasula ya imam womaki ei Allah ge rasula ge rasul kan qabul kurumaki ma rasula sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa taala ya meduga ikalange dhat fula meduga e ilahu ge deena meduga mazi ve goswa watana meduga mustaqbal ga annam e kantaka meduga qiyam e mahshar duh ge wahaka ya meduga kawwalu ge azaba sawaba meduga suwaru ge narka ge wahaka taka meduga ikalege faano hadis fulu qurba fa huriha bas fulu take ثواب عذاب بهيغتون حديث فلو كربا فوا امها بس فلتك صح سند ثابت وفوا صح صريح هريها حديث تك ایمان وهريها خبر تك تذكرنج ما نبي صلى الله عليه وسلم كبان كانلگن ثابت وگن وا بس فلك انگي هورگن انكار کو فمي حقي کیرتی قرآن کے آیت کن انگی ہورگن انکار کری میہ فدان الله ge hukuma kan inkar fadan ma nabiyya ge hukman inkar ko fi mi ehvi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam de wahuriha khabar qabul kuranj e ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ngi imam mu ge terega hi mene kale ge faano amur kurabba fi kom me amura ka bola ba kiya mangal ma nabiyya wajib kore vi kantata wajib kam ga dekun kale ge faano sunna kore vi kam vejja sunna kam ga dekun kom me lazim ما أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم كلام فانو حديث القرآن تمن رسولا كما كأمر قربا في نما تبع منه كل دانا في ورقم كما كم يجي فاش كما كان عمل كراش هني كلام فانو كأمر كيما هو متى منو يا الله سبحانه وتعالى كلام فانو فانو بوا كي قرآن نبي رسول التو رسولا ده كلو بنوه رسولا احترام نكره رسولا عزت تريكون نهيته رسولا كنام فلو أدو يونيما ekalege faanu deke lobi nuwe ekalege faanu solawan nukiyeve ekalege faanu ge sunna marwe gen dairu hitakan asare nukure ekalege faanu ge din halaku gen dairu ibs jahilume ibs khayal fikrenne kun kale iman kamet litu'minu billahi wa rasulihi وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا الله وحيك ربا فاني ما نبي فنوني الله رسول إمام متك أدي رسول عزكم احترام كرو متك إكليك فانو متي ويري كرو متك الله التسبيح كيو متك أهمي ما إكليك فانا iman vi mi hekam ga nuwana ekale faanu ge bas folo adwa ya bonu lamba mi ekale faanu ge bas radd kurami wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah allah wahi kurwani allah ge idna fula kiyamanteri umattaka menuwi ekalange rasulun nufanuwami ma rasula fanu boni allah ge idna fulange ekale ge faana kiyamam umattaka ei ekale faana ihtiram kurumaki ekale faana de lobi umaki ei ekale faana izzat kurumaki evsalega
මෑ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අමුරු ෆුලත තිමාග ෆුරගහන් ඉල්ලාදා එකලේක ෆානු වාජිබ් කුරවා ෆවා කන්තත්තකන් ඉහ්තිරාමුනක එකලේක ෆානුගේ සුන්නත්තක බෙලුමෙන් නැති මුලි උමරු හේද කුරමුන්දා මීහා මුලි ආහාරු හේද කොෆා හමයිකනි එද්දුවහක නුකුම කක්කාලාගෙන් කාලා මදහ කියාලා මාළුදු කියාලා හදාලියකසේ එකලේක ෆානු දෙක ලෝබේ වුණු කම කන්නුවාන අදි කියේ ඒ ලොයිබා ඛිලාෆ මෑ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දෙක ඊමාම් වා බයිකමුගේ අලාමාතක විසකමෙන් නුවාන අදි කියේ මෑ රසූලා ඊමාම් වේ කලේක ෆානු දෙක ලෝබි වේ කලේක ෆානන් ඉහ්තිරාම් කුරු මි දීනි වාජිබ එකන් අදා කුරි කම වාණිය මෑ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අමරුතක කියමන් වීම යා අයියුහල්ලදීන ආමනු අතිඋ අල්ලාහ වා අතිඋ රසූල් අල්ලාහ වහී කරමණී ඒ ඊමාම් වී මිස්තකුන්නේ තිය බෑමිහුන් අල්ලාහ අල්ලාහගේ රසූලා කියමන් ගන්නාශ ශක්කෙන් අල්ලාහගේ රසූලා කියමන් වුමකී ඒ ඊමාන් කමුගේ තෙරේ වාකම් हमें फदा मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हराम कुरवा एकले के फानो नहीं कुरवा मना कुरवा फवा कंत तकुन दुरु हेलिवांचे मुमिनेन नम मुस्लिमेन नम एनाय अल्लाह के रसूला कमे वाजिब कुरवी मैं कम बोला बा कि मंगतुमुगे आदा ही फेंजे हमें फदांगे मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमे मना कुरवी मैं कम कं इनकार कुरवा नहीं कुरवा फी ए हराम कमे कमुगा देखिंगे कीर्ति कुरानुगा कमे वाजिब कुरवमके मैं नबिया कमे वाजिब कुरवमके कीर्ति कुरानुगा कमे हराम कुरवमके कीर्ति नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमे हराम कुरवमके एंग हम एंग हुकुमे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुरवनी इदा नहैतुकुम अन शैइन फज्तनिबुह तिमा रसूलति अबामीहुन कमे मना कुरवा फिनम फज्तनिबुह तिबामीहु एकमकुन दुरहलिवाश अला इन्नमा हर्रम रसूलुल्लाह कमा हर्रम अल्लाह दन्नाशे रसूला कमें हराम कुरबुमकी अल्लाह कमें हराम कुरबुम एहमी मालूबते अखुन्ने अल्लाह तबारक व तआला कं ईमान नुवे मैं नबिया ईमान नुवे अल्लाह तबारक व तआला कियमन नुगने वे मैं नबिया कियमन नुगने अल्लाह तबारक व तआला लोबी कुरी कम कनुवाने मैं नबिया लोबी नुकोश अल्लाह सुब्हानहु व तआला इहतिराम कुरी कम कनुवे मैं नबिया इहतिराम नुकोश अल्लाह सुब्हानहु व तआला मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कियमन गतुं ए एकलांगे कियमन कमुगा लवनी वही कुरवनी मन युति'र रसूल फक़द अता अल्लाह मैं रसूल कियमन गने जमी है कि हम अकशवरुं अल्लाह कियमन गने जमी हम इफदा मैं रसूल nguridij जमी है कि अल्लाह nguridij जमी मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे ගෙනස්තේවි කන්තතක නුබලා එකලේගේ ෆානුගේ සුන්නත නුයිස්නා එකලේගේ ෆානු ගෙනස්තේවි ශරීයතන් අලානුලා උලේ මීහාය නුරක්කා තරිකන් හොර එමිහ කිව්ව සාලේග කාමියාබ් මීහ කනුවාන් ෆල්යහ්දරිල් ලදීන යුඛාලිෆූන අන් අම්රි මා රසූලා ගමර් ෆුලා ඛිලාෆ වා මීහා බිරුවති වාංජේ අන් තුසීබහුම් ෆිත්නා එබෑ මීහුන ෆිතුනයි කොරමති වේදානති එබෑ මීහුන් දුනියමතිග මග්ෆරදි දානති එබෑ මීහුන් ගෙල්ලි හදාකෝ වේදානති නුවත එබෑ මිහුන වේන්දෙනි වේ අසාබ කොරිමති වේදාන शक्यන්නේ मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिदायत कबूल कुर्मकी लाजिम कम එකලේක ෆානු ගෙනස් දෙවි ගොයි ගබූල් උනුකොන් එකලේක ෆාන කියම වේ එකලේක ෆාන බෝලබ කියමන් ගනි තබාන ඔය ජමී හකි මග්ෆරතු මෙ ගවාමි ගෙල්ලි හලාක වගෙන් ගාදානමි ලොබේ තඛුන්නේ मैं अल्लाह हकीकतुगा ईमान वे मैं रसूल हकीकतुगा ईमान वी बयको ए अलगोन में मी अदि आबैन्नु अल्लाह ईमान मुगा रसूल ईमान मुगा आबैन्नु अलगोन में नकी अदि किए अलगोन में नवर मा कुरीगा बयको मी हुं फाइतु वगे हिंगज्जे माजीगा हिंगज्जे अल्लाह मिदीन टकालेवे अल्लाह सुब्हानहु व तआला इखलास तरी कमा को ईमान अल्लाह सुब्हानहु व तआला तेदवरी कमा को ईमान भी बाय एबैगे ईमान कमा एबैगे हिदायत एबैगे तेद मगन अल्लाह तारीफ कुरवा फवनी मैं नबी आगा असहाब बेकल रदियल्लाहु अन्हु व रदू अन्हु मैं अल्लाह रुसेवी बेकलुंगे ईमान कमा मैं अल्लाह रुसेवी बे फलुंगे इस्लाम कमा हेमवीमा
eme befulun imam wi gotan eme befulun tabawi gota tabawuma algon menge macca lazim kurabba fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw den fahe fahun annani wi mihum miba mistakun tiya bekalun ma nabiyaga ashabe kalun imam wi gotan imam wejjinama faqad ihtadaw ama kashawarun eba mihunna teduma goli bijje eba mihun ati bi hidayatuga hinnamois ma nabiyya allahan imam womuga ma nabiyya imam womuga ashabe kalunge usula gawaidu taduko timamenge buddhiya visnun isko timam beenu ha gotan imam wegenne mitibi islam wegenne mitibi kiyagen olona kas kamakunuda ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا مؤمنون مغو بيان وانغم فهو هدايه بيان وانغم فهوغا الله ಗೆ ಹಿದಾಯತ ತೆದುಮಗು ಬಯಾನ್ ವೆ ಎಂಗುಮ ಫಹುಗ ಮಾ ರಸೂಲ ಎಂಗುರದಿ ಗಣ್ಣ ಮೀಹ ಅದಿ ಮೂಮಿನುನ್ ಗೆ ಮಗು ಫಿಯವ ಎಹಂ ಮಗು ತಕ ತಬಾವೆ ಗಣ್ಣ ಮೀಹ ಎಹಂ ಮಗು ತಕ ತಬಾವಾ ಮೀಹ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹೀಕು ರವ್ವನಿ ನುವಲ್ಲಿಹಿ ಮಾ ತವಲ್ಲ ಎಮೀಹ ಎ ಮಗ್ಫುರದುನು ಗೊತಂ ಎಮೀಹ ಎ ದತುರ್ ಕುರಾ ಗೊತ ತಿಮಂ ಇಲಾಹು ಎನಾ ಗೆಂದವಾ ಹುಷಿ ಅದಿ ವನುಸ್ಲಿಹಿ ಜಹನ್ನಮ ವಸಾಅತ್ ಮಸೀರಾ තිමන් ඉලා හොයන නරකේ වද්දවා හුෂීමේ එයි නුබෑවෙගෙන් වාතනකි ලබුවේති අඛුන්නේ මතිවෙරිවෙගෙන් වා සහාබේ කලුන් මා රසූලාය අල්ලාහන් ඊමාම් මා රසූලාය කියම වඩාගෙන නෙවි ගොතකි සමිඅනා වඅතානා මි ශිආරුගේ දර් අඩුවහා කියමන් ගතුමුගේ ශිආර් අල්ලාහගේ හදවරතුන් බාවැලෙ කොම්මෙච්ච මා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවා කොම්මෙ බස් ෆොලේ කම්ෆතුගා ජෙහුමායකුගා සමිඅනා අඩුවහා ෆී මේ වඅතානා දි බෝලබා කියමන් ගනිච්චාන මි ශිආර් mi usulan algon men imam wanje mi usulan algon men tabawe to masake koranje eh nunna algon men naki evve sale ga algon men ge dawwa ya eggota kantakura bay kan nuwane dogu dawwa kora bay kan weda rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge dawwat qabul ko allah ang imam ve kalege faana rangala kiyaman ge befulunge namuna ta ki algon men handanne te algon men na guna adadu kure waravure wes gina mifada majlihe ga bayan kure warore ma gina namunat allah baawale vi qur'an ma nabiyya ga bas fulaki emen ashabe kalun nasha qiyamatan annani wemmeha insanu na ingich ekamu ebe fulun nan amuren yama ebe fulun kanta kura gota algon men kanta kura gota waran uda bima hatafat ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge ashabe kal ebe fulunge majli hegga ra bomun ebe fulunge ndiye ra haram bomunge kuriga ashabe kalunge majli hegga ra bomunge ndi ehen tibbawani ko ebe fulun nan adu iweni madina ge terega mihaku gowala adu e dannashe ra haram vejje मैं नबी रा हराम कुरवा फी एकले के फानु मच्च रा हराम मुगे आय बावले विच मतिवेर सहाबी अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु विदाळवन तिमन कले के फानु हुरी रा कुराही फेगे मिस्तकुन रा अळा देश कीर्ति रसूल गारी हो रा हराम विकमुगे हुकुम ऐलान करे मुंगास एबे फुलुंगे कंफतुगा जेहुनु हिंदू वगुतुन हुरिहा बे फुलुं हिप्पव मुंगेंदिया रा तशिता ebe fulunge atuga huri ratarita tumuga jahafa huri ratashta wagutun illa wale Allahu akbar gegega tayyar ko huri ra rumbatan magutakan ukala thala sunnafati kollevi Allahu ge amru fulu amu mu'minu lahfahen nuwana eyan amalu kurakashi ekamaku miyadu algon menge terega meti bawarak gina mu'minu warak gina muslimu kamuga da'wa kurami hunge halaki ko bat ra harame mastuachi harame goveiruga buneveiruga ayetta kiye hinduga eba mi hunna hiruatan kahatan hiruwa visnuda
ගුඩුම වෙස්නාදේ ජෙහිලුම වෙස්නුවේ එම්මෙ කුඩමිනු අලගොන් මෙන්ගේ තෙරෙයින් මීහකෝ දුම්ෆතුක ඉස්තිමාල කරමුගේ නුබෑක ඒගේ ගෙල්ලුන් හොරි වාහක කියාදී ෆදීනී ගොතුන් ඒ හුද්දනුන් කමකේ බුඤ්ඤස් එෆරාතුන් බෝකහාදා අනේ ෆරාතුකුන් එවස් දූකලේ වරුච්ච දෙම් මදු කුරාණි දෙන් මඩු මඩුන් හුට්ටාදානී මිකහල ගොතකන් අලගොන් මෙන්ගේ කන්ත එකමකෝ එමා සහාබි එබේ ෆුලුන්ගේ කෂීගේ හිෆා ෆහුරි රාබුයි මුගේ ආදකාද ඒ ෆහුරේ මුල්කම එකමකෝ වගු තුන් හුට්ටවාලේ Allah subhanahu wa ta'ala man nabiyya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ge macca farda ge aya baawale vidwa mu'minu anhen takun ge awra niwa kurman ge kamalun ge zina rakkater kurmun ge aya baawale vidwa ya ayyuhan nabi e nabi kalek fana qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما اے نبی کلے گفانونگے انبی کمبلنا داری کمبلنا مومن انہن تکنن امر کرواشے اے کمبلونگے حشت جلباب نوا کرما ایرنے کمبلونگے عزت رکا تریوے ميهونگے اندگولون نوبا ميهونگے اندگولا فتنن سلام و رکاتری وانی کمبلون اندگو ندوے می آیا باوله ویما صحابیاتون کینے تو کنت کرے එකමලුන්න නුමුනේ අරබි කරේ කි හුණු මුසුන් අන්න තනිකේ හුණු මුසුන් ආම 45 ඩිග්‍රී හුණු මින් අරගෙන දේ තිමම් මෙන් කිහිනෙන් හේ ලිබාස් ලාගෙන් අදි ඒගමතින් ජිල්බාබු ලාගෙන් උලේනි තිමම් මෙන් හුණු ගදවගෙන් ෆිහිදානේකේ අඳාපානේකේ නුබුනේ එහෙනිය බෑ මිහුන් එතිබි අෂහදු අල්ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් ව අෂහදු අන්න මුහම්මදර් රසූලුල්ලාහ් මිදේ කලිම කියාගෙන් හිතුගේ අඩි එහෙමිම අල්ලාහ් රසූලාගේ අරිහුම් බාවැලෙවේ අන්න කොම්මේ අමරක බෝලඹා කියමන් ගතුමන් එතිබි අහදු කෂවරු හිප්පවෑගෙන් ක එබේ කලුන්නන් ඉංගේ වඩා ගන්නවා එහෙමිම එබේ කම්බලුන්නේ උසුර නුදක්කා බහනා නුදක්කා තිමම්මෙන් නිවා කුරාන හාලු නැතේ අතුගා ලාරි ෆොච්චෙන් නැතේ මිහා ෆකීරුකන් ආම ෆේමති කීනෙන්ගේ ජිල්බාබුලා නිවා කුරා එබේ ෆුල්නෙන් උසුර නුදක්කා दिन किहिने तोय मसक्के को कक्का फिरमी हा अंबी दरिन कांदी दुनिये उळेनी हाद उंदगुवाने हाद दतिवाने उसुरे नोदक्क अदिकियत्तो साबे कलम विदाळवनी अल्लाह गे हदरतु मियाय बावेले उमाय कीगा सहाबियातुन ए कंबलुंगे तेरेइन तनवस्कं उरी बे कंबलुं वगुतुं जिल्बाबुं ए कंबलुंगे हशिता निवा कोफी ඒ අංහෙනුම් ගේතරේගා නුවත ෆිරිමිහාගේ ගාතුගා ලෑගෙන් උලේ zීනත්තෙරි ලිබාහා නුවත ෆිරිමිහාගේ ගාතුගා ලෑගෙන් උලේ එච්චිස්සා ෆිරිමිහාගේ ගාතුගා එපවා zීන රක්කාතෙරි කොරමට්ටකා හිලේ ෆිරිහෙනුන්න තිමාගේ හෂිගඬුගා වා zීනත්තෙරි කමා හෂිගඬුගේ වනාතකා බට්ටන් නිවා කොරමට්ටකා බොලුම් ෆෙෂිගෙන් ෆයා හැමයි නිවා කොල්ලෙවේ ලිබාහ කවරේ එය ජිල්බාබෙ මිකියනි bain ilmu ring ei muna deetile ekuga niwa koranche he echekkama ani ba ilmu ring muna deetile fiyawa hen hurihatan niwa koranche he nakam ga vidalwani jilba ekambalum uzure no haddawa tanawaskan libunu be kambalum wagutu niwa korevevi adi amillatuga jilbab kandana jilbab hadana tima beerannu kunnairu nuwata hile firenunge kurimaccha daanje hijjiya hajataka beerad daanje hijjiya timage bolum feshigen ala hashiganu niwa qur'ane bodu foti gande jilbabaka kamuda waruge foti gande nulibicche wefulaku heddevi kihinetto ekambalunge libas takuge tirin fasban digukon hunna ba kafagen guluwage geterega alifawa bay farudataka bay ehin kankama beenun korave fotita viddowagen kafagen vidagen egen jilbabu hadagen turu korave ane be kamalu evar waanne be kamalu
daranya rahunuge gotuga mihunge atun ecchi nagagen jilbabu nagagen niwa koggen hunu ekamuko Allah subhanahu wa ta'ala intihai tanawaskama ilahu ni'men aambu korwa rizqu miha tanawas korevevima algon mengiteren komme mihi gyatuga muli masduhu aharduhu la husnu koreveha gina guna libaha echi hunna irwes beenum warkan echi gatumuge fursatu Allah debba evaruge tanawaskan debba fawa irwes algon menge mi mujtama gole gina islam kamuge da'wa kora war gina bayaka mi ayaten aden niwe ebami hunge awra niwa kora war ebami hunna kan nulibe matiga etikola tiriga etikola nimuni firimiha eke magumatiga wa magufere miha eke demihun evvaru ebami hun kari koteri tereke bazaru machke en hamay evves haliga niwa korumaka visnu men hitama horikame lobeti ukhtunne man Allah ge alutakunne Allah haqiqatuga iman waanama man nabiyya haqiqi maanaga iman waanama ekalaange amuru ekalege faanuge amuru fultaka kiyamangane ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam narakavanta veringe tereng wa baikamuga hadithul qurabwa fawani kasiyatun ariyatun mailatun mumilat hedun lagen feran lagen hennamoy soriyan haluga ule anghenu hile firhenunge gatan niwanu ko nukunna anghenu magumacca barhana nukunna anghenu loboti ukhdunne amilla nafsa rahum kure lobati akhunne tiyaba mihunge ami daringe macca rahum kure tiyaba mihunge gati maga macca rahum mihunge macca rahum kure eba mihunne kambalunge awrani wa ko Allah rasulage huriha amurtaka kiyamam woman amurko ege faada bune denche ehen nuwejjena mage ege gellum bayan ko denche miyaduge muslimu anghen kujjege gatuga niwa koram bune vijjiya mi hunu gada gawme dati undaguwan masekate nukureve wazifa එක nudeve evves kame noe kureven vihagen la dariya kos nubede awra niwa koggen algonu buna buruga alami hum madeke mihar buruga alami hum warak gina enamais ei gayel leve libahaki timaga awra niwanu wawaru ecche timaga wanata niwanu wawaru ecche ehem vejjiya boluga fotikolen ala lumakum eiki salame wana gotennu eiki timaga awra niwa kurmennu libas lumuge maanaga gyaga dawadula fahunne libas lumuge maanaga body paint ko fahunne libas lumakum Allah ge azaba ko fa in salamatan nuwan timaga gyaga wanata timaga man Allah devi zinat terikam ehen insanuge hittan emburi fituna veriwa fada nazuku ma makhluuge gotu ganghanu man Allah lebbevi ehvi mai rakka koggen ifata izzatuge tereka ulenchi he ma bayin anghenu naki Allah ge rasul sallallahu alaihi wasallam ge amra kiyamam banche Allah ge rasul ge amru ama ashab bekal sahabiyatun kiyamam be wadagen nevigo ego tan algon men kiyamam be veto balanche ehnun nama algon men nuwane adi haqiqi imanun iman begin tibi bayka rasulullah sallallahu alaihi wasallam iman wa ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge risalatu qabul ko gemwa komme mi hikma cha lazim ho gembe ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam sharu kurabba kanda aluba fa gotan nuniya allah alukan nukur man allah ekalege faanu fanu vevi ekalaange kirte qur'anuge sharha ko dew mattaka man allah ekalege faanu fanu vevi man allah ekkawanta kon ekalaange alukan kurumuge usula qawaid dasko dew mattaka ehmi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam alukan kanda aluwa fa gotan alugon men alukan kuran cheheni ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam alukame gotuga nudakkawa kamen alugon men amilla buddhiya alugon men amilla visnu ma sawab hodu mattaka dharma hodu mattaka
nuwata islam deenuge namuga nuwata ekalegefanuge namuga kogge nuwane kanda eligen allah rasulage macce jehe buhtan doge ehwima deenuga a kantattan hedum huttalan jehe qur'ana ma nabiyage sunnatun sariha ko rangala sabitu nuwa kamakan algon men deeni kame gotuga hadan amal kogge nuwan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge amalu ekale faanu kanda elu bigeddu ko timamen ge amilla hawaye timamen ge amilla khiyala timamen ge qawmi ad qade ya eggota rashuga onna gota nuwata kaaba fen olunu go balagen deena kannule wen ei teduma gennun ei rangaluma gennun algon men kaaba fen kamuga balenche heni deenuga balenche heni ashab bekalu tabe bekalu tabe mi ummatuge salafu salihun salafunge magu ei algon menge kaaba fange magi ehni ei ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam baawale unu deen qabul kuri befulu allah enge vigotan olevu befulu ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ebay ko teduko maguga tibbe bay kamuga irshad devi befulu ehvima ebe kalun gennevi kame vejjiya ebe fulunge kiban sabitu wa kame vejjiya algon men ya eggotan amal quran ei ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunna genastevi befulu ennamais ma rasulullah kiban sabitu nun kame salafu salihun ge kiban nanna kame evves hale ga algon men deeni kame gotuga nuwata algon men amal quran je kame kamuga nagagen gengulegen nuwan rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful qurawani man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd timam menge midinuga timam kalege fanuga mi shariatuga nuwa kamen hadafi mihaki emihage bolala kame jahale wene ehen riwayat ga kalege fanu hadisul qurwa fawakama mani man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd mihako amale kurairu e amaluga timan rasulage sikka netijjiya timan rasulage sharu kure bigen netijjiya fa huwa raddu e se mihaga bolala jahala wen kamik ehvi malobo ete akhunne ma nabiyya ekale gafanu ga sahabe kalunge magu ga sabitu eti benje tauhid ga aqida ga alukamuga muamalatu ga akhlaq ga huriha kamik e ma nabiyya ga magu duko ashabe kalunna salafus salihun ga magu duko bidu averinge mago ikhtiyar ko gennuwane bidu averinge mago ikhtiyar ko fi mai gelli halaku jami rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisul qurawani kullu bid'atin dalalah kum bid'aike maghfira dumake wa kullu dalalatin fi an-nar kum maghfira dumake naraka ga wa kamake ehmi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam tabawi wadagen nevi ashabe kaluna be fulunge ihsan tabawi wadagen nevi tabe be kaluna tabe na ummatuge bodati imamu ebe kalunge tabawagen tibbe sunnatuge magduko khawarijunna mu'tazilinna murjiinna adives ummatuga ofedifawa nuba firqata shi'in bahain mihin gosguna adad nukurve haba waru bavetta mi biduwa ver jamaatauge khiyala fikra visnuma emihunge harakat takun emihunge kantatakun algon men jehena bariye ve durwa ehnon nama eba emihunge magunda nama ei bawaru heyo amalu koggen allah ge hadrat ad-da'ir ge evs chennu libena mi heyo amal takke ke hi ko bawaru kan takke koggen dar allah ge hadrat ge evs darmai sawabenne ehni tauhid ge matiga sah aqida ge matiga adi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge shariatu ge matiga ashabe kalun geneste vigotu ge matiga allah alkan kurumun nuniya tedu maguga hori miha kannuwan ehvi malobo eti akhunne algon men ge terega waragina rarrashuga waragina mujtama tauga adives kaaba fange zamanu sure kureve mun anna waragina kantattaken ebuhuri ma rasulage lobiga deenuge namuga islam kamuge namuga ehennamo deenuga sabitu nuwa kantattat ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam nukurwa kantatta kale faanu das nukodwa kantatta ashabe kalunge gotaka irshad nudwa adi amal nukurwa kantattake algon men hadagen algon men gengule kantattake efada huriha kamaki ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnata khilaf kamikkan enguma ko ge kame du kollanje ehnnun nama mihki hawa nafsa tabawa hidayatuge magu du kura mihi kamugave rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridunu mihi ke saza emihi kalibida shakken liben hebima
ما النبي صلى الله عليه وسلم إمام كليك فانا كيما غني كليك فانا تباو أي هدايتك مغكي الله رسولا إمام الله رسولا كيما غني الله رسولا مغوغا هيفو هيرون الله سبحانه وتعالى كامياب دوا رحمة لوا أي إلهه نعمة غاولي بايكم غاوان من يطع الله والرسول الله كيما بجميعها الله رسولا كيما بجميعها فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم إباميهم واكن كشوري الله يبيك مچ رحمة لوا نعم اللوي ما ميهم نائكو گئے مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا إباميهم واهشي نبي بيكلنا کو گئے صديقنا کو گئے شهيدنا کو گئے صالح تقوى ورميهنا کو گئے وحسن أولئك رفيقا هذه دناشة مي هيوغم وا رحمة ترين تككي مي هيوغم وا ما وغم وا رحمة ترين نك نبي بيكلنا کو گسورگے گوام بینم میہکو صدیقنا کو گوام بینم میہکو شهيدنا کو گوام بینم میہکو صالحنا کو گوام بینم میہکو تدو مگیا هلورینا کو گسورگے دام بینم میہکم چل لازم وگم الله رسول اكيا مبا ايرون هدايه لبيگم وامي كواني ايرون تدمغ لبيگم وامي كواني اهنونيا تدمغ لبيگم وامي كنواني يقين وسمغ اختيارك في ميحكي مان الله وعدا اگت ما نبي اگ وعدا اگت كامياب لبيگم وامي يا خلاف وجميحكي يا فرق السها في ميحكي قال لي هلاك وجميح ما رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في القرآن كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى تمن رسولاගේ ummatuge huriha emmen suwaruge wannane رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن تمن رسولاගේ huriha emmen suwaruge wannane إلا من أبى suwaruge wannu man inkar koffi miha kufiya سؤال كروني الله رسول سورغ ونم اسمه کو انکار کفان تو کاکو سورغ ونم من انکار قران حديث القرآن من اطاعني فقد دخل الجنه تمن رسولايا كيمن غن جميعا سورغ ودج الله اكبر ومن عصاني فقد ابى انما تمن رسولا ورد غن جميعا تمن رسولا بس الا لا فيها تمن رسول فرغس لها في ميها فقد أبى أنا سورغ ونمم بس إنكار كفيه أنا سورغ فرغس لها فيه اللهم هد وابر كره ورس كلاك ألغن من منك ألغندا أدي ميراشوغي أهل ويرين نكي أدي ميراجيغي إسلام كمغي دعوة كرا هوريها مسلم نكي إبرس كلانغي حق غتغا إيمان با إبرس كلانغي كون تكون إبرس كلانغي ألوكن كرا إبرس كلانغي شريكا كنوكو نودا إبرس كلانغي باوري كنوا إبرس كلانغي باوري كنولا إبرس كلانغي ألوكن كرا إبرس كلانغي نبي صلى الله عليه وسلم إيمان با إكليغ فانا لو بكرا إكليغ فانا إنغي بيغتن عمل كرا إكليغ فانا ekaleeg faanu dekkevi magum hinga taqwa wer solih baykam galavash hadwa bad kore raskala ko algon men emmenge solih amal taqabul kurava duniyege hellun terikama duniyege magfredun takun duniyege shirka bidwaga nuba amal takun algon men emmen rakkater kurava almen emmen dinnawa almen emmen naki baraskalange rahmallava rangalo heolafa mu'minun kam galavash wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin දීනී حالت මිහාර කුඩාරි ගහබඩ කන්නේ මිහාරු කුරියබර තංකොලේ රංගල මිහාරු දීනී حالت මිදි ආහාර බලා මිහාරු රංගල නුනේ මිදාලෝනි මිහාරු mi kudin gosuma kudin maswachi benu kuruma ikankan රංගල නුවන්‍ය කරංගලෙන් නුවන් දීන් රංගලන් hunna namakajje maswachi benu koren නූලෙන් වක්කංකෝ තලා හොලා ikankan gos ආමුකොන් එම්මෙබුඩ මස්වාචි කන්ත දැන් මගමති කුදින් ව්‍යානු දාකොන් දුන් දැන් ඒකින් යන්නේ
එමෙ යන දාකමක් රංගල කුරේනකම පෙන්නනි බොඩ නැසේ හැදින මා මිහුණා කාලකක ගිනන් බේවි වරක බොඩ රංගලවා නමාදු කුරියස් ගිනා වාගොතකි නමාදන් ආරන් ෆේබොම් පහෝ එකමෙන් නෝවේ එහි බොඩ වාගොති ඒ එක නෝනාති යාම එගිගෙන් හුර පාබාවම මිහ කදිම කොමෙච්චස් මොනදා විවේබි නමාදු කොමෙපද වක්කමස් කොපාන ෆේබොමයික් ඒ එමිහම මේගි හුර හම රීති පාවාන හුට්ට පෙනුනීම මිස්කිතුම විවේබි ආරාක ඒ දීන් එමුණන් නමාදන් අධි එරියකස් දීන් එමුණන් හවරන් ඔලොන්නු විලාතිකම පෙන්නන්නේ හින්වයි ಬಿರುನು ಗಣ್ಣನೆ ಕಾಲೆ ಬಸ್ಕಮ ಆಮ್ಮಗೊತ್ತಿಗೆ ಮಿರಹಕಿ ಫೆರ್ನಿಸ್ರಮ ದೀನಿಕಂತ ಮಾ ರಗವರೆನ್ನು ಇಸ್ಲಾಂ ನೂನಗೆ ವಾಹಕೆ ನು ವಾಹಕೆ ಇಸ್ಲಾಂ ನೂನಗೆ ನು ಎನಿಮ ಸ್ತಂದ್ರ ಒಳಂಪಿದ ದೀನಿ ಹum ವರ ಮದ್ರ ಏ ಸಬವಕಿ ಎಮ ಹುರ್ತಮ ಸಬಕಿ ಇಸ್ಲಾಮ ಕವ್ವಾಯಿನ ಹುರ್ತಮ ಜೇಕಮ ಕೆ ನಮಾದು ಕುರು ನಮಾದದ್ದಾ ಮೀಹುಂ ರಹಕ ನಿಸ್ಬತು ಮದೇ ದೆನ್ನವೆ ಎಹೆಮ್ಮಿ ಏತ್ನಾ ಗೊಳ ಮಿನಂಗಿ ತಂಕೊಳ ಅದು ಇಸ್ಲಾಂ ಕನ್ವಾ ತುಂತೋ ಮುಹಮ್ಮದೆನ್ ಅಜ್ಜಿಕೀಗಸ್ ඉස්ලා නමාද්දා බෑ මදුයි මේ මස්සේ නමාදු කරුම් පර මදු මෙතන ඉංගාගඩක දිහර කහස් නෝර කහස් මිහුලේ රහ මිහුන් නමාදු කළා තකොල මදි මේ මස්සේ අංකොල කුයින් ගාගඩක මේක ෆස්වරකන් හර දිහර කන් හර බරින් කුරින් මිහර රඟව එදසොර රඟව මිහාද මිදීනි නසිහත මිහුන් දීහෙන් අඩුවන් හදී බය මිහුන් කොට කොම්බිරස් ගන්න ආත උරිහා මිහු මිසාජි ගුතෙන් වයනොත් එමෙ තන් කොලේ රඟව මිහා දැන් අම්දුන් අදි මේ තීනි වහත මිහා දක්කම් පරිපොන් නමාද්දාලේ කුඩ කොදිස් කියලා එහෙම මිකන්ද හල්ල කරේනි හැම දීනි ඉල්මරින් ආස් වාහක දක්කා මේ හුන්නන් හැම මේ නමාදා දෙන් ගොතුන් දීනි කන්තතර රංගලන් හැම එංගේ ගොතුන් ඕම් පිළිවන් වාහක දක්කා දී දැන් මේක තන් කොල කුරින් බොන්න ගොතු කි දීනි ඉල්මරින් කි සර්කාරන් දක්කා උනා ගොතුක වාහ දක්කන් ජේ බැහැනොත් අලගොන්න වෙන්න මිහාරු එම්මෙ බොඩ බේනුවා කමන් අලගොන්න දකා කුරි වෙනි මරා බෙහෙ ඉල්මුත ලිබේ දීනුක මරුගෙන් දීම ෆහ මීහා දිමාව දාන කන්තත්තක මරුගේ හුරි ගොතා මරුහා ගොතා වීම අලගොන වෙන්න එකින් බෙහෙ මරකී මිහා වෙන් ගද ඉච්චිකන් මීගේ නුරක්කා මිහා බොඩුකන් මීති හුන්නනි කෑරිගේ ජෙහිවකන් එම්බරි දාම්වී කියාමතක්කම් මිකංකන් අලගොන්න විශ්නා දෙවෙනි කොන් උම්මීද කුරවෙනි වර රංගල්වානිකම අලගොන දෙකේ ගොතුක මිරහුගේ ආම්මු මීහුන්ත දීනි ඉල්මන් නුකුමි ගන්නානිකම ලපා කුරවේ වර බාර නමාදු රෝදා පද කන්තත්ත කාවෙනි විපද බොඩචි මස්සල් තවගේ අහුමියතකන් අලගොන වෙන්න කන්නේගේ නේගේ මිසාලක බුණා නම අලගොන මෙන් දෙකේ ගොතුක මිසාලක අලගොන මිසාලනෝ හම කුළුදු ෆුට්ට අලගොන නිස්පෙකෝ ෆාන කුළුදු ෆුරිගේ බහුරි හම ගාමවස් කබරස්තාන් ගේ හුරි දෙමිස්කි මේ දෙමිස්කිතුගේ දරුව කබරු වෙච්ච මේ අලගොන්ගේ ඛියාල আদি මේ මස්සක්කේ කුරි මීහුන්ගේ බහුන් අලගොන් හිෆාෆෙන් හේකි බයි එකමක අලගොන් මෙන්ගේ හිතකනාරා එක්ගොත්කවස් කබරු තක්තරේග නමාද කුරුමකි නුවත ගබරු වා තනික්ගේ දරුග මිස්කිතේගේ දරුව ගබරු වෙගෙන් නමාද කුරුමකි නමාද සහනවානිකම එක්කමක නුවත අලගොන් මෙන් නමාද කුරා නම නුවත එහෙම්ස් දීනි අලකම කුරා නම නුවත දුන්යවි මුආමලාති කුරා නමස් අලගොන් මෙන් රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සුන්නත ඛිලාෆුගෙන් දානම ඒ අමලුන් අලගොන්න ෆාදරවානික මේ අලගොන් මෙන් වර නුවිස්නෙච් මේම අලගොන් මෙන් නම් අදිවස්සම බේනවනේ පොඩති ඉල්මු වරින්ගේ අවස් අඩුත ලුයි ෆොයිත්ත මිගොත දිමාවෙජ්ජ අලගොන බුණානි මිර වෙගෙන් දානේ අලගොන මෙන්ගේ දීනන් එම්මෙ ලෝබි කුරා මෙහන් තිබිර ආම් කොදන්නවඤ්ඤා රසුගේ දීනි හාලත වරද්දා ආම් හොයලුන් තරික හම එම්මෙ අසාසි කන්තකුම් ෆෙෂිගෙන් ගොස් දීනුගේ මුහිම්මු කන්තත්තන් හම වරද්ද රසුගේ බොනේ වරමසේ කොග්ගෙන් වර බොඩන් හේලුන් තරික ජස්සම් වෙෆ මිහාර මියොති දෙන් බයකෝ මේ රසුගේ ආම්මුකෝ දෙකුණුගේ සරහද්දා බලාර උතුරුගේ සරහද්දුගේ දීනි හේලුන් තරිකම සම මෙහෙන් කන්තතේගේ කන්තත්තේ එක්ගොතන් හම දක්කොන් උලනේ එහෙම මේ රසුගේ අදිවස් බොඩන් ඕනනි කුරීගේ දැන් ඒ බේරුම් කියවන් ආ බහු කන්නේ කුරී ගොසේ කියේ දින් එචි කියාදී ෆොන්නානි දීනි ගොතුන් සුන්නත හිලාෆ් කන්තතක දැන් හැම කණ්ඩායලගෙන් සිරුකු කුරුමුගේ තෙරේ කම දන්න බේකන විතාලවා ඉන කන්තතකේ බොර අදිවස් රස්තරේක සාලක මේ ziyarat කරන දුරුබුණුමා දෙදෙජ හම අඳුන් දනි බෙහෙට්ටමා කාශෙල්ල මයිකල්
කන්තත්තන් අදිව සෙබහොරි දැන් සොලා ෆාතිහා කියවමු ෆදා මේ හුණ මුසාරදීගෙන් සොලා ෆාතිහා කියවමු ඒකාල කන්තත්තන් එබහොරි බාර ඒගේ හේලුන් තරිකන් හම බොඩ ජසම මිහාරමියත් නමාද කුරුන් ආබාදියා බලා වර මදේ වුණේ මිස්කීත හවක බොඩ මිස්කීත එක්ක ස්කුඩ මිස්කීත එක්ක සෆෙද් දෙසවෙවර මේ ඔන්නනි එහෙම ආබාදිගේ නිස්බතු නමාද කුරා මීහුන් ජමාතු නමාද කුරා මීහුන් ගාමස් මත මස්වාත කෙති මාරාමාරි වස් මදමද මිහාර හිඟම් ෆෂාද මස්වාත කෙති කන්ත හම වරබාර කුරියන් එද්ද හොනතු දැන් හම දන්න මීහුන් මිකොලන් ආස්කෙන් කිනෑන් හම එවාහක දක්යාගේ මිහුන් කනු කුරාණි කොතේ වේතෝ බලන් විදින් ඒක අදබකවන බොඩන් හිවන විස්නාදිනුන් හේ ඒක වරම් මදුන් අන්නානි ඉස්ලාමික කන්තකබේ මති මජ්ලික පරාතු දේතරියකුන් අහරකු එෆානුනි දේහනුයි කාල කොතක රම්මදු මදුන් ආසන්නානි දීනි ಹಾಲತು ವರದ್ ದಾಸೆ ಆಳುಗಳ ದೆಣ್ಣವೆ ಐ ಮಿಸ್ಕಿತ್ ತಕಂಗಣ್ಣ ಮೀ ಹುಮ್ಮದೂಮ ಮೀ ಹೆದುಂತಂಗ್ ಅದಿವಸ್ ಉಣ್ಣ ಗೊತ್ತುಣ್ಣಾಕೋ ಇಹವ್ರೆಂ ವರ ಬಡುತನ್ ನಗಳು ಇಜೇವಸ್ ಬುಣವೆ ನೆನ್ನಮಸ್ ಮೀ ನಸೆ ದಿನ್ ದಿಂಗ್ ಹಿಂ ವಸ್ ಎಗ್ಗೋದು ಮೀ ಮಿಸ್ಕಿತ್ ತಕಂಗ್ ಎವ್ವಸ್ ಮೀ ಹವ್ ಗಿನೆ ಎನ್ನುವೆ ಗಿನವಾಕಮಕಂಗ್ ಅಳಗೊಂಡಕ ಲಫೆ ಎನ್ನು ಕುರೆವೆ ಅಳಗೊಂಡಕ್ಕೆ ಫಿರಕಂ ವಸ್ ಮಿತನಂಗ್ ಅಣ್ಣವರ ಹುರಿಯ ಅಣ್ಣ ಮೀಹೆ අමලයිරුන් සුරෙම අලුගඩකගේ ගොතේ දහමත්‍ය ගොතන් නසේ හතුන්ගෙන් ඊවනේ ගොතෙන්නේ මේක නසේ හ ගබූලු කුරුන් හමෝති දැන් මේ අන්න ලබගය බොඩත් දී ඉස්ලාන්දී දස්කොත් දිනුන් හොම මේගෙන් වස්කම මේ හොති මේක මුලින් අවදි හොවි යමිත අකුලාගේ කන්තන් හම දසේ බුණවැනියේ මිරසුක මිහු කෆා එහෙම අඩු තන් නොයුණක බොඩ රහෙ ගාම දසේ හම බුණවේ නස්තෝය චිතිය සම අය රේ අලගුණ විතනොන් අන්නනි විතනොන් මේ වරන් අඳිරි ගෝලිය තාමි මේ ගෝලි තෙරෙන් අන්නේරව සලගුණන් හම වර බොඩල්ලෆා කුරෙමුන් ඒකීරන් ගලබයි නෝකම ඒ සාකලෙග වරන් අඩුමඩු කොන් දණි බොකීරි ඩානමෝනි වාලා අලගුණ වර බිරවස් ගන් එකම නමාද දම් හින්න උල හෝ නමාද දම් හින්න උල දෙසින් හතර මිහින් ගියා දාන්සෝචි මිහාරු මේ වෙරින් නික්මි පහම මිහාවර්ක නමාද මිරසු ගොස් මිදන් නමාද කන් දෙමිරසු ගාදී බස් දෝයා රහුගේ ජීනේ حالතු අලගොණු දෙකෙනි වර දහු උලේකම ඒ හම ඔලුන් මුෆිලනිකම එන්නමස් කොම්මස් කහ බදල්සක ෆෙන්න ෆෙන්ගො මිහාරු අත්වෙජ් ඒ දැන් අද එම්මේ කරීගම් වාගොසු නූනස් කොම්මස් වාටික බුරුගාතිකෝස එලිජ් මිහාරු ඒ කුරින් හම ගාගන්ට කම්මීග ඉහවර්කන් හරු කුරීග මිහරුග හම වරම්මද කුණු නීනු ෆෙන්න කම ඒ එහෙම එකන් ඉරාද කියලා මිහාරු හම ඒ අන්න ඉතුරුවා එහෙම ඒ හේබදෙකම දීනි ගොතුන් අල්ගොන්ඩ බෙල්දා දැන් නමාද මිහුඳා අදද ඒ අදද හම බදල කොම්මිස්වලික බදල ඒ අදද බස් අත්වේ නමාද දිනුමන්ගේතෝ නමාද දිනුමස් කොම්මිස් බදල අත්වේ ජාන කොම්මිස් කිසිකම මිහුන් යුතිකාක රම්දොන් හොති බෙසි බොම්බස් කුරියාලා බලායරු මිහරු ඉතුරුකම දෙන්න නෑනිගේතෝ ඒ අල්ගොන්ඩ හම එබේ ෆුරුන්ගේ ආශෝග හම එම්මෙ බොඩ උලේ එකකම වාස්මිකංකම් ෆෙන්නයි දැන් අලුගොන්ඩ දෙන්න වෙන්නේ අදිරස් හම සිබේ ෆුරුන් අදෝහට්ටකා තිය කුරුබ්බා මසක පුරහම තෙජේරිකමයකු හිබ්බුලනු කුලව කොද්දෙබ්බහරි මහාන දොරුග සිම්මුගේ මස්සල ගේසෝ ඒ මස්සලාම වාගුසි කණ්ඩේලින් ඒරුග මේ සල්කාරුන් ඒ සනදිමුටක එස්වා කුලව ස්වාසොක්තරේ එබෙන් නොවේ ඒ මහාන දොරුග සිම්මුගේ බයි දැන් එහෙන්නම මේ අලුගොන්ඩ මෙන්නම් ඉහුගේ මුස්කුණුගේ ෆරාතුන් මේ එංගිෆොන් එංගුමකි මිහා මරුවේ කවවල දුම ෆහු එමිහා දේශලේග යන්න කවවලගේ සුවාලා ජවාබ් සම්මිහ ගානි එමෙ ෆොරතම ගෝසි හග්ගඩීරුගේ සෙරේග කම ගානි දැන් එහෙම ඒරුග මහාන කායලික මිනිහුන් තිබෙගෙන කියවා කියවමා ලක්කා වාහකයා මි එච්චි එක්කල මිනිහුන් එක්කල මරුවේ ෆෙන් මිනිහන් එගේනේ එමිහා එකනි ෆිලානේ එහෙම මෙමිහා එකනි ෆිලුමුගේ ගොතුන් තිබේ තියුමකේ එයි දැන් එහා හිසාවකුන් අලුගොන් මෙන්න එකන් එංගිෆෙම් ඔන්නනි එකන් ආලාම් කොන්නු දැන් ගේතෝ හැම දන්නේ ෆුහෙම ගොස් මිහාරු මි ඔති මිහාරු මදමිහක තිබෙනියොස් තිබේගේ තිබෙන මිහුන් තිබෙනි එග්ගඩි
එහෙම කුරියක හැග්ගඩිය තිබ්බම ඒත් එක්ගඩියන බේවා දැන් බයකම් මිකම් මේ විදෝයකම් මිකම් මේ ආහාර මිදින හුද්දකම නෝන්කම් ඒකි ගොයිගොතුන් එගිගෙන් එකන් දූ කරන් මිහුම් මිදානි ඉගේතෝ දැනි දැන් තල් කියන කියුම්වස් හැම කිරියා මුලින් ෆිලන් ගොස් මිලෝග මිලෝති